Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Añárar mojmua La tahzan innallaha ma'ana bayan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 6 lombor sual. Uggwá báiye hoódde, zamaiye de asé bibire nizor cúddor boin loiyaré de asé no matibálla mana goijjé, matile tin talak hoiyé, corto lagaiyé. Toi ehón 3 mac óiye, cúami de asé razi óiye, matibálla ejazot diyé, lakin talak ziyán diyé yián to fori zaibói hoór. Aqulu wa billahi tawfiq. Sarí mozahab ettefak de corti talak dile fore de yián. Ar de asé corti talakottu de asé ruju yó ói no fare. En goille en óibo. Ar moto ziyaré en gorí faribí, en hoi no faribó. Zen ehón ehón talak dile fori zagói, ar moto yiántu wafes óibar honó rasta no táke. Corti talak dile yó corot fura no goríbar agottú cortoré wafes loiyaré ar moto ejazot dile yó no óibo. Corto yián hámaha, mani no matibálla corot diyé, matibálla ejazot diyé yó beçiye maitté de óile, yián de asé fori zaibói. Ílla sarí mozahebor koul. Ér bútottu kessú Hanabila rahmatullahi alaihim, ílla Ibne Taimiya rahmatullahi alaih, corti talakoré zodi wafes goittó saá de óile wafes gorí faribó. Ibne Taimiya tofsil gorédde, zodi corti talak íbaré talakor niyote diyé de óile, añára to aksor maincé, añárar maincé talakor niyote de de. Ar uggwá talak, íba talakor nam loiyé, lakin domkir cokolor mazé, dhoraibar, dhor lagaibar cokolor mazé, íbar moksodor mazé honó talak no. Ílla óile íbattu yián corto talak, yani corot ziyán asé, yiánoré wafes loi faribó kafarar sáte. Kafaratul yamin dibó. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. Uggwá gordon azad gorá. Yani, masalan, 10 miskinoré hána hába. Yián noóile 10 miskinoré hosor loi diya 10 zura. Yáto uggwá gordon azad gorá. Tinnán sizottú honó ekkán goríyaré kafaratul yamin gorí felibó, corto wafes loi felibó. Domki cokolor mazé talak diyé de óile. Amma no, corti talak diyé talakor niyote. E hísabe kafara sára wafes gorí faribó, en hoitó sar. Lakin sarí mozahebor nozdik corti talak dile fore. Corti talak dile fore, zeto talak diyé, eto talak fore, ar wafes loi no fare. Toi zodi corti talak forer en hoddé óile, Ibne Taimiyar koul mutabek, íba wafes loi farer, kafara sára. Íba talakor niyote corto íba lagai de óile, tóile mati faribó. Sarí mozahebor nozdik saito gele, ítarar koul mutabek, jumhuror talak foribó. Ehón zera moto talak forar mazé ikhtilaf asé. Sarí mozaheb ettefak de talak foribó de yián. Tin talak dile tin talak foribó de yián. Toi kessú, fottí mozahebor kessú mujtahidin ílla mahakim shar'iyya, ehón dec bidec, Misiror mazé, ílla Camot, ílla Arob mamalekor mazé, fottí mosolokor kessú mujtahidine, e zobanar kessú alem ulama ókkole Ibne Abbasor hadis ziba asol, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé tin talak ek talak, Muslim Shorifor hadis. Abu Bakr de asé douror mazé tin talak ek talak accíl, Umar Farukor de asé 2 bosór, 2.5 bosór foijjonto tin talak ek talak accíl. Yar baade Umar Faruke rodiyallahu anhu maincóre de asé beci, yani maincóre Kuran hadis mutabek talak diya, ek talak don, tin haizor bútore wafes goittó mone hoile goron, muúmikka zodi ítara bálai deké de óile, ar noóile duror mazé azur ói zongói. Ítara de asé dairek tin talak de feler. Diyan tin talak donnan de asé guná, lakin foribó en hoór. Toi tin talak diyó de óile tin talak faisala de felaiyum hoiyaré de asé Umar Faruk rodiyallahu anhu tai ekkán tai goijjé, tai loiyé. Yiánoré de asé sarí mozahebe apnai tin talak dile tin talak. Tar kessúye de asé, e zobana loti, kessú sahabar bútottu, ílla tabiinor bútottu, kessú mujtahidinor bútottu, aij foijjonto, hás gorí ehón, mahakimor mazé tin talak dile ek talak fala, dusra koul ziyán asé. Uán ijma no. Hás gorí hádis ibáye hoódde, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor zobana, Abu Bakror zobana, Umar Farukor zobana, tin talak, ek talak. Tóile onora zodi ze ziyát asó yíanor mazé, e decor mutabek, e decor alem ulama ókkole hoilla hoó saiyaré, yián faisala loi faribá. Lekin eçé Arob momalek ummá tin talak, ek talak on hoó. Yián forar mosala aiyédde óile. Corto íba wafes gorí nofaron on hoódde óile. Amma corto wafes gorí faribó on hoódde óile kessú Hanabilaye hoiyé fán, illa Ibne Taimiyya, Ibne Qayyim rahmatullahi alaihim hoiyé fán, tuáñr honó talak foribar honó gunjaic no óiyer. Tin talak ók, ek talak ók, foribar honó sual no óiyer. Corto wafes loi farodde óile. Ítarar koul mutabek. Amma ítarar koul no lodde óile oinno sairó mazahabor koul mutabek tuáñttu de asé, sairó mazahabor jumhur, aimmal arba loti, yar matahti ashab loti, ítarar koul mutabek tuáñttu tin talak dile tin talak foribó, illa munjaz ók, direct ehón diyé de óile ók, cortor uore diyé de óile ók. Baki yián talakor mosala háwar mazé gurgar gorá no za, lela gorá no za, faisala diya no za. Yián góthon zeçé guzoijjé, zattú guzoijjé, zar uore guzoijjé, ítara de asé, eriyar de asé alemor hañsé zaiyaré, gurgar gorí lela goríyaré, zindigi basaibar honó dóronor surot táile Kuran hádisor rocnir mazé honó koul biyaggúnoré samne loiyaré, mumikká zaiyaré hodún gódhaikka modhaikka, háramottu háram, háramottu háram, ín goráttu aró zodi zindigiré basaibar mumkin táile goró, basaibar honó mumkin no dekódde óileyo íkka goró. Amottu ínoré hálal goríbolla hodún hárami torika asé de, ín no apnaiyaré zodi farodde óile. Wallahu ta'ala a'lam.